Тиксі Россияны алза, Александр Пушкинге, илбек орыс поэдіне, турғызылған хумартхы тастарны санап тооспассың. Пу кирек хоос сӧстің узына чонның сині чох хынызын кирешлепче. Ағбанда аның омазы 2006 чылда чайал парған. Амды чыл сай поэттің тӧреен кӱнінде аны ибіре улуғ-кічіг чыылысча. Пушкиннің нымахтарын хығырбаан кізі чоғыл. Аалҷыларны ӱгредігліг хоосха удурлапча. Олғаннарға аймах сурығлар пирче, орта нандырғаннар сыйыхтар алча. Ырах ниместе мастер-класстар тоғынча. Оолағас, хызыҷахтар хоостарында нымахтарның матырларын чайапчалар. Мындох ӱгредігліг хоосханаң хости сомға суурынып аларға чарир. Тис улуғ. Прайзы пір кӧңніліг. Ӱлӱкӱн сағыста хаҷанға даа халзын. Анастасия Сунчугашева, «Чародей» клубтың устағҷызы, олғаннарның пілізін ойын хоостыра сыныхтапча. Чайғы тынағға сых парған даа ползалар, пайрамның кічіг аалҷылары ӱгредіг программазын хынып сағысха кирчелер. Минің марығ Пушкиннің стихотворениелерін, нымахтарын сағысха киріп, «Умник и умница» тіп адалча ойын. Улуғ класстағы олғаннар маңат пілчелер, кічіг класстағы хомай пілчелер. Ну, олар ӱгренерлер ам даа школада. Александр Сергеевич Пушкин амғы орыс литература тілінің тӧстегҷізі. 2011 чылда Россия президентінің чахиинаң поэттің тӧреен кӱні телекейде орыс тілінің кӱні тіп чарлал парған. Амғы туста Пушкиннің тілінең 250 азыра миллион кізі чоохтасча. Телекейде ӧткен тузаланылчатхан тіллер аразында ол пизінҷі орында турча. Пайрам тӧстегҷілері аалҷыларға паркта кӧп хынығ ойын-кӧзідіглер тимнеп салғаннар. Оларда полған на кізее Александр Пушкиннің чайаачызын паза орыс тілін хайди пілчеткенін сыныхтабызарға чарир полған. 6 июньда мындағ ӱлӱкӱн республиканың прай город-аймахтарында, ӱгредіг паза культура учреждениелерінде иртірілче.